Vamos a aprender el nombre y sonido de los animales. Primera parte. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el pollo. Pollo. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la vaca. Vaca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el puerco. Puerco. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la mosca. Mosca. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el oso. Oso. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace la serpiente. Serpiente. Hoy vamos a aprender cómo se escribe y hace el león. León.